Rongkhang Education Block kaparlo Badong arong sarbang phli kachokim ongdung osomar tokbor kacharidun Rongchirim LP School along kadokave bang 70 kachari osomar atum aphan inutvet athanbang kipichot ajok lo kethan kesung aputhak thanbang pen pachinipon. Lakha 9 Amreng MAC constituency Rongkhang Education Block kaparlo kachethang klong Badong Rongchirim LP School along sorkar pen kesikpon osomar bang 30 pen thanbang inut nangji pu aron kibipon along nonpu anta kechoklim avelang. Athe Rongchirim LP School along kacharli osomar kadokave bang 70 an do. Bonta thanbang nonpu anta inutnatsi pichotlang. Bangso Rongchirim LP School along Dorsing Tisso inutnatsi komantu ne penta thanponbomlang. What is your name? My name is What is the name of your school? Do you know the name of your school? My name is Rolinson Engleng. Rolinson Engleng. And you? My name is Timothy. Pen kedo adim inutvet, mate single teacher pu along abangke alangli lamtoi pivek nangji, lamtoi pisi ladak assistant teacher mate kerapdunji aphan, lo kethan kacherapdunji aphan nangtoivek nangji. Athema nangtoite pulotangte la-an asomar la dukdet lapen paphihup ahavar along jongsi nangtoite pulotangte ladak ke akibir saisi si manji lapen dak rong arat atum sitame, president atum sitame dak SMC mate School Managing Committee president pen kechenglok a-member atum an sitame alanglitum asomar aphan chinghonduk sitame ongdung atum abangke town along mate rongsopi along ke ketoi un-e pen ajoksi ladak nangtoi nanglo. Lasi laso ketoi nangkok pen kacha kethan sita mesen, kethan mesen along sitame mastor kaduri pen ajoksi sorkar aphan jasemet non MAC Rina Terangpi lapen sothasi DMC atum aphan sitame alangtum pen abatai batai parjulo sitame pini arni sitame lamchak chipichot akam abang thangnat ta avelang. Bangso LP School along kedamtang 2019 aningkan 99 kacharli osomar do. Lasonsi 2020 aningkan 86 lapen non kedobom 2021 aningkan setame 70 kacharli osomar atum dolang. Aron ateng pen langdamlo pulote 70 lo kacharli osomar kedo a-school along abangke kejumnei setame bang hini athan abangke dovek nangji apotlo. Bonta non abangke inutnatsi thanbang kepichot ajok lo kethan penang an akesung dolo pusi thanbang ahin pen ningjepon. Kesung alam than pulotangte laso school abangke 2004 pensi laso school ke establish lo. Laso neliphan abang 13 aningkan pen neliphan appointment nangpi pen ladak along pen ke aphrangsi ta teacher avepinlang neli inutvet. Apotsi osomar abangke do pen ajoksi neli inutvet ke kethan ya kesung. Apotsi non ta than thanbomlo, ta kapaitang sungkrunglo. Arnisi angbong class along pen subject isi, subject hini ansi cover unchot. Athe KG 1 pen ha class 5 an do apotsi kethanji ke nelivet ta kethan un-e apotsi teacher akaprek assistant teacher nangtoi pu asonte neli lapen nelitum SMC pen ke ninghanglo. Nelitum aphrang Hakim, Sir Hakim Rongpi DMC kedo ahut ta nelitum, BMC kedo ahut ta nelitum batai batai sir along ningjelo, laso TET teacher pusitame kopine akaprek teacher pusitame nelitum along nang adjust dun pu asonte meji pu. Nelitum bangso school along lang akesung kethepik ajok kacharli osomar atum aphan han an ketunpiji aphan sungpik khangjang. Athe arnivang ta nelitum methang ahem pen langbong pen vansi kacharli osomar atum aphan ketun kedang pinang ajok hithi irui pen arnisi nini ansi an tunpipon longchotlo pusi school ahem along ketun kedang atum pen ningjepon. School along neli helo an ketun abang helo. Nangli men ke? Neli men ke Homtara Tokbipi. Athema nelitum non neli kachiningri atum ke lang helo nelitum school along kesung nailo. Athe osomar atum kostopik asonsi nelitum theklonglo. Bangso alang kesok dam, oi, kesok dam pen labangso alang kachiholote osomar atum ke langbung alangsi kedun lang nanglo arnivang ta. Nelitum kachijinso ong ke methang ahem pensi bong-et pen vanpo, labangso bong-et alangsi nelitum keron ron sita dor un-edetlo athema An ketun ahut ke nelitum lang kesok dam nang, kilometer isi sose chok ansi nelitum sok dam nang pidun kachipling alang jongsi osomar aphan pi pulote la-ansi nelitum kosto lo. Karbi Anglong arlo kemesen quality education kapaman ponji aphan pura Rongchirim LP School along thanbang inut pipon thu asonte kecharli atum aphan ale doji. Lapen anparta mesen kejun alang pipon asonte lo kacharli klemsomar atum aphan mesenji. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.